şîlano, mi rê raye nêdano. Xiştike pîyê to şano, to kî mi rê nêdano. Xiştike pîyê to şano, to kî mi rê nêdano. Ax gulê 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 zar, gula mina rindeke. Ax gulê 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 zar, gula mina tenike. Çerçî nîno çitawo, to rê fistan bijêrî. Pîyê xo ra dizdênî, bêbuje bû, bêya bû. Ax gulê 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 zar, gula mina rindeke. Ax gulê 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 zar, gula mina tenike. Puko serdo xezebo, emser unca teyna ro. Xiştike pîyê to sano, zewac ma rê tomet o. Pîyê to kî bimiro, zewac ma rê tomet o. Ax gulê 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 zar, gula mina rindeke. Ax gulê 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 zar, gula mina tenik. Bira Omer, wele nêzan Edena de nika hewa senên o ama Mardin de hewa zaf germ o. Ti zana. Nika ma aşma 11ine derime, hînî yo? Aşma 11ine derime, hona, hona îta tîjî hîn însan qijilnena ke şima vînenê hermê ma, yanî ma nêmê do xo ra, yanî gömlega amnanê ma do xo ra. Hînî yo? Hên Soner, raştî ke ez ewro ew kerdo pay, yanî der kerdo pay, vêsune Xizir vekişî, rengê xo kî şa o. Binê tîj de qijilîyayîme ewro wele. Ti rind kerd, ya. Se bikerîme, se bikerîme, wertê dew derime, dormê ma de qaz û qulingî, şima zî vînenê, mangî, gayî. Qeydê dewa o. Ya, suka Mardin, dewine Derik derime. De haydi şêrime. Kaşinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavêşinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, harû. Keko Mehmet, ez wazena seba nîyadoxan rê pers bikerî, ti kam a, kamîya xo ma rê vaje, kamcî dewe ra wa, çand serrî ya, ena dewe de se kerd, se nêkerd? Kalê ma, bawê ma Pirinçlî ra amo nija. Pirinçlî ra amo. Verê warge bê, nija şên kerdo. Şênkerdiş yê jî dew, yanî anawa bağlî ma ya. Yanî bağlî Homay, bağlî ma ya. Û tapîyê yay çinî yê. Eskî dönem ra Osmanlî tapu destandê ma de esta. Tapîyê Cumhurîyet çinî yanî? Nê, Cumhurîyet çinî, Osmanlî tapu destandê ma de esta. Na rê belaw ma dewijan. köylü olarak, eşîr olarak ma gere mera pê kerd, qadir esto ame dekew tapu nêbirîyay. Nêbirîyay. Nê, nêbirîyay. Narî uca de hebê mexduriyeta ma hemin virazîyaya. A eşîrda ma. Tapu destandê ma çinî dîye. Namê eşîra şima çi bî? Namê eşîrda ma Safan eşîretî yo. Safan eşîretî. Safan eşîretî yo. Dewlet tekrar îmkanê ma day, qadir estoyî memurî ma day, bölge dewan cê ra ayrılmış kerdî. Mileta xeylî fayde ca vîno. Ya şî yew. A dindi jî zemano kalkanê ma eno taşlixbanî viraştî. Beriya ma ya Qiziltepe, Dêrik, Mardîn di, Wêranşehir aw çinê bî. Aw çinê bî. Bê awetey ra narê amên ca belekê Qerecdaxî aw cemedên bî. Qabê dodê cemedên nî vatî awa kerm û kêzayî. Nêşê beriya banî nêviraştî. Ma no taşlix mendî, ma veyşan mendî. Peki, no taşlix ez wazena ke xususî no taşlix ser pers kerî. Hondê kere, hondê taş, hondê kemer. Yanî kotî ra amo tîya? Eywa, emrê Homa yo vanê Yanardağ o zamande ra. He, Yanardağ bîyo tîya, Yanardağ. He, yanî Yanardağ. Teqayîşê Yanardağ ra hondê kemer bîyo vila. He, kere vila bîyo, he, doğru. Ama ti va ke ma tîya veyşan mendîme, çira? Ke taşlix o. He. Îş pa nêbeno, çiftlik nêbena. Aw xeylî çin ya ke medraban çeltîk biramo, biko riz. Caw taşlix beno riz, we jî îmkanê ma çinî. Ma şenê bîran bi artizyan piro sontaj biraz bik çeltûk. We jî mi to ra va eşîr pê nêkena, gerre pê keno. Belay wijay ra miletî dî bîran jî nêdano piro. Her bîrê mi se biko 100 milyar pere şino, hena. Raşt e ya. O do yew gerre biko vajo wele tonca nêkerd çeltîk, we 100 milyar dî veyşeno. Veyşeno. Coran û ceyran mişkino. Peki durumê dewe senîn o? Yanî durumê dewe wullayî bi îdarê, yanî îdare wa. Xo şinî Anadolu, metropol îş mişkenî. Hêldê Mêrsîn, Ankara, Îstanbul. Zimistan şonê xebetîyenî. Zimistanê xo rê şonê xebetîyenî. Bi îmkandê kiftan o, bi heywancilixey yo. Zaten çend serrî yo varş nêvarena. Ên vay bîyo, însan uca jî perîşan beno. Zanê. A qonî nîyaya. Gorê to rê, ma vajîme durumê Tirkîya, yanî durumê welatê ma. Welatê ma Tirkîya. Welatê ma Tirkîya. No qandê barış ser se aseno? Yanî na ra tepîya ma vajîme nika huzur esto, tay weşîya, tay haştîya. Na ra tepîya. Ma qabê ena huzur ey ma hazir î, ma wazenê savaş nêvirazîyê, Tirkîya tê yew bo. Gon merişîyo. Kurmanc û Tirk bilmiş nêbo, ma kalkan ra, bawan ra ma savaş pêdir kerdo. Ma kan ra zeft kerdo, ma pêdir qezenc kerdo. Ma nêwazenê ma ayrılmış. Ma zê Libnan û Misir û Sûrîya bi. Ma zê güçlü bir Türkiye, sek Tirkan nêva. Güçlü bir Türkiye olması lazım. Wa kiçî de zûra nêko, wa her kes bi peyv yew, yanî wa Tirkî jî hebê qelde yê ma ser. Wa yê jî gunê ey ma bîyo vajo nê birayê ma yê Kurmancî. Ma tê yew bi. Wa girdê ma heps ra vejê, wa ma tê yew bi. Pey ma pêdir bibeşeyn, wa tu dewletî ma nêşê û ma savaş nêkenê ya, wa pêda ma barış güçleri olarak ma kullanmış bi. Ma ana dewleta xo ra jî wazena û bütün yetkilileran de Kurmancan ra jî ma wazenî. Wa savaş nêvirazîyo, yetkilî bo, wa her çî zê wekhevî bo, wa neqê kî çin yo, ma nay wazenî. Amîn, amîn. Na ra tepîya ez vajî înşallah huzur, huzur esto. Înşallah wa huzur bibo. Zê vatişê to Tirkîya na deqe ra tepîya dahîna bena dewleta de girde, dewleta de, ekonomîyê ma zêde beno, îmkanê ma zêde benê, ma pêdir wexto werzim, ma Tirk, Kurmanc, Ereb, Çerkez, o binê bayraxa Tirkîya yaşamış beno. Kê pêdir werzo, daha güçlenmiş beno, daha ekonomîyê ma zêde beno, daha dewletê bînî ma ra biqarîyê jî nêşenê çê ma bikê. Şima ser. Teşekkür kena, xalê program de. Ma rawzirme, giran giran şêrme pîya. Teşekkür kena, ma Homay lawî bawdê to. Ez jî teşekkür kena. Çimanê to baş kena. Ez kevokim lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar. Lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar. Ez kevokim vay vay, kevoka spî me vay vay. Lê ser bana bin bana. Hadi bismillah, ya Allah, vajime, ronişime. Allah xo nas kerdene de. Allah xo nas kerdene. Ti kam a? Ez? Heya. Ez Ferîda ya. Ferîda ya? Çima ser, sarî ser. Homay to ra razî bo. Se kena, çi esto, çi çin o? Wela çê çin o, heywan ma wey kenî. Ma heywanî wey kenê, ma a newe zimistanî êm kenê, wesarî çereno ma raşt kenê, ma şinê doşenê. Ê, honde? Hew, awe yo. Nan nêpozena? Çawa nan jî pewjena, ez adir wekena, nan pewjena. Ma karî de karî keyo. Mardîn ke va. Yanî altun yenê însanî vîr, veyve Mardînî yenê ra însanî vîr, qeftanê çina Mardînî yenê ra însanî vîr, şala, şal, şepike Mardînî yenê ra însanî vîr. Çinay ro honde menşur o, veyve sima çitur beno? Veyvê ma, veyvê ma verê taqî dayê xo ra, qilçikî dayê xo ra, hiçikî. Newa hiçikî nêmendê. Nê, hiçikî nêmendê, endî. Newa na rê pirêna derzenê danê xo ra, etew gumlegî. Le, ma ê newey xavikan xo ser o pêşenê. A naya. Ma endî gelinlik kenê pay. Gelinlikî virazenê, porê ser qot kenê. Boya kenê ho ra. Erê, erê. Çima boya kenê verê no çî şinê. Ha, lew boya kenê. Newa vanê ma destê xo nêvî ma nêkenê. Xatirê xo biwaşê, tika ra kî yê ke bername ma şêr kenê, yê ke tever de gedê to şîyê xebetîne, yîne rê kî selam vajîme. De haydi vaze, ti jî destê xo bihejne. De haydi, ma her keş rê selam vame, sima rê selam, hemina rê selam vajîme. Bira Seyfet, ez vajî sifte ti xêr ama programê ma. Xêr mîyan o. Pekî ma nika Seyfetîn nas bikerîme, kam o, çand serrî yo, dew de se keno, çi kar keno, heyatê xo, ciwîyayîşê xo dew de se vîyarneno ra? Wela heywancılıq o. Ma heywan wey kenê, geçima ma tê heywancılık geçmiş bena. Başka îşê yawan yo, ma vejenî îş. Şonê tever yanî? Şinê tever, Îzmîr, Îstanbul, Ankara. Ma uca na şuxulyenê. Bir de heywan, yanî geçima ma serê heywan. Nika usar ra hatan payîz, ma vajîme na mintiqa, yanî Derek, germ o. He, he, germ. Pekî payîz ra tepîya, yanî zimistanê tîya se vîyareno ra? Xeylî serd o. Xeylî serd o. He, seqamîyayî zêd o. Amnanî germ o, zimistanî serd o bize. Serd o. He. Pekî şima ser de se sitarî kenê, se îdarî kenê? Wele soba ya, sergîn yê ma. Soba, sergîn, he, tezek yanî, he, veşnenî, he. Kolî molî? Nê, kolî ma çinî. Kolî çinî. He, kolî çinî. Pekî geçimê dewe, yanî ma vajîme mîyonê dewe de, şarê dewe, miletê dewe, cîrantîna xo mîyonê xo de senîn, rind o? He, baş o. Baş o, baş o, yanî geçim qawxe, gurultî esto? Nê, nê, çinî yo, xeylî baş o, zê biran yaşamîş benê, yanî ma xeylî cê ra razî yê, dewij olarak ma cê ra razî, baş. Jumîn ra razî, jumîn ra memnun ê, nê? He, ma cê ra razî. Allah tim nîya şima ma vajîme weşîye de sitar bikero. Cumletîmîz. Pekî dewda şima de mekteb esto, gedên wanenê? Dewda ma de çinî yo, Pirînclî de esto, Kêto. Pirînclî de esto. He. Pekî geden se şonê enê? Wele bi serwîs şinê. He, taşımalı sistem. He, taşımalı, he. Taşımalı sistem şinê. Çiqa talebe estî, malumat to esto? Gede? He. Gede esto, ane hîrî çer serwîs tedê. Pekî ma vajîme tevera kesê şima esto, yanî cîranê, aqrebê, mordemê estê? O birayê min o gird Ankara şuxulîyeno. Çi kar keno uca? Wele uca verdê axuran do, çiftlik şuxulîyeno. Axuran de xebetîno. Erê, ma vajîme vatena to esta, çîyê vana? Nê, teşekkür kena, TRT 6 rê xeylî teşekkür kena. Yanî emir rê, îzleyiciyan de yay rê ez teşekkür kena. Qawo TRT 6 yayınlamış bîya, nica jî emir rê çalışan arkadaşlar rê teşekkür kena. Roja xêr bo. Homay to ra razî bo. To jî razî bo. Ti senên a? Ez baş, Homay to ra razî bo. Meymanê ame keyê sima. Ey çiman ser. Çîdeme ama. Ey çiman ser Çîdem Xanim ama. Ser û çimê to weşe bo. Ê to jî. Ti êndî ez vajî namê mi zonena ama ez namê to nêzan. Namê mi Senîha wo. Çi? Senîha. Erê, nufus Sabîha. Sabîha? Nufusê de çi nusno? Ey nêza, bavê min ya bêşo, nêzanê namê ma bido. Jû roze de, wertê jû roze de, sodira ke wişte ra, se kena, a roja xo çitur derbaz kena? Ê, ma roja xo tê xo vîra ke ma çi derbaz kena, ma kar kenî, ma heywanî êm kenî. Inya, karê zerrî yo. Karê zerrî yo. Erê, wele ma şinê heywanî êm kenî, ma inya kenî. Duruşa ma jî ne. Sodra wurzena ra, kincîrê xo kena pay, ara kahvaltı kena hazir. Yanî wala ma şalwaran danê xo ra, ma remenê verdê heywanî, ma yenê zerre. Sima serê şalvar çinê ke fîştanê sima estê qa. Yê min ê mi şalvarî yê. Wala ma ana verî to şalvarê xo vetî. Ha, şalvar to ser o bîyê? Ha, wala şalvarê mi jî mi ra bî. Ama ma wala jî teğunanê ser nan pojenê, kahvaltı hedre kenê. Greva ma ena ya. Nonê xo sima tendur de pozenê, an jî sacî ser o pozenê? Ma ser de sacî pojenê, tewq. Serê sac de pozenê sima. Nika lazekê to eskerîye der o? Nê, hetê Wan de. Eskerîye qedena? E, qedena. Kotî yo nika? Uca mendo, wayî kenê siba şorê hetê. Antalya de mendo? Antalya der o, o jî. Zewejna, azeb o? Nê, wele nêzewejîyo. Azeb o. Di serrî ti nêdîya? Ez kena nayr siba şîya. Ti bêrîya dey kerda? Erê. Ez kena. Namê dey çi bî? Şemdîn. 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 Ya de bira. Ma to bêrîya to kerda. Rê bê. Çimê ma to ra, to ra gino. Hên vajîme. Hên nîyo dayê? Erê, erê, na. Ya. Vaze lazê mi bê. Wela ey mi va bêrî, mi va şitê to ra ela nêkena, va dayê de çik mi vera çawîş mi vera nêdano. Nare ez o siba şî. Ez kena keynekan dir şî. Şima? Înşallah. Çiqa manena? Hona ti teze şîya Antalya dîya nêdîya? Par jî rey dîya. Par jî rey dîya. Antalya weş a, dewa sima weş a? Ca açik hema weş o. Kanca gird bo uca rind o. Ez êndî to rê weşîye wazen, Allah to ra razî bo. To ra jî razî bo. Razî bo. Ez êndî şêrî. Kar nêqedin. De haydi kerem ke. Namê to çik o? Namê mi Sulahdîn o. Keko Sulahdîn. Nika ez wazena pers bikerî. Kincê ke to ser o. Ane kincê ke to ser o yanî. Pirênî mi ser o, ha, pirênî mi ser o, ha. Şima vanê çi? Ma vanê pirênî. Pirênî, he, pirênî. Pirênî, ha. No edetê kotî yo? Ino edetê ma Zazan o, ma yanî o edet olarak bawê ma nya xo girêda û ma jî xo nya girêdanî. Tîya ma vajî mintiqa wa germ a, hînî yo? He. Tim nîya tîj esta. Tîj jî esta. Mesela ez zêde arq dana. He. Ha. Îşte coka nê pirênî, nê pirênî îcad kerdê. Ha, ez hokayî ci rê wazena mesela, doğru yo. Qatî zê ma nîya ewk nîyê, teng nîyê yanî. Ha, teng nîyê, nîyê. Hîra yê. Bolixî, ha, bol, herayî. Bol ê, hînî yo? Bol, ha, bol herayî. Pekî, keko Selahdîn, nika destê mi de çi esto, çi aseno? Destanê to pişkulê pesî asenê. Puşqilê pesî, hînî yo? Pişkulê pesî, ha. Nê puşqila pesa, pesa kenê, hînî yo? Ha, pes keno, ha, pes keno. Yanî zerrê dina de çi esto, ez zaf meraq ken. Zerrê de ya. Hala jûyê bişikne. Zerrê de ya, pincar, mesela qesîl, pûş, heywan weno. Çîyo ke werdo? Ha, çîyo ke werdo, toplamiş kerdo. He. Ay zerrê yay tê pûş o. Pûş o, hînî yo? Ha. Zo simer pûş o, ha. Zo simer. Dormê ma de nîya. Yanî qijên de ma nîna de zaf kay kerdinê. He. Eynî wexto ke şehera zeytîn tezê îcad bî amê dewe, ma çimê ma ke gino zeytîna ro, ma va ke zê puşqulî. Ma vatê puşqulî. Ya însan senî puşqula weno? Ha, însan senî puşqula weno, ha. Nika ez wazena pers bikerî, keko Selaheddîn, ma vajîme, çi kar de şuxulîno, çi kar de? Ez kar de înya şuxul bena. Ez hîrê serrî, çar serrî verê. Ez ewil boyne vejê hêldê Enedol. Mi gedê xo girewt eşê îş, çape. Pembo ma top kerdê. Kamcî mintiqa de? Îzmîr ra ma top kerdê. Ma şê resay Îzmîr, ma şê resay Ordu Findiqan. Ordu ra ma findiqî arê kerdê, ma Ordu ra amê Aydin. Ordu ra şî Aydin. Ha, Aydin ra ma amê narê peme arê kerdê, pemî ra ma amê keye. Ha, uca hebê sorunluğa mi, qehrê mi virazîya. Ez nêweş kewta. Hîrê serrî. Allah şifa û xêr bido. Mi ne. Nika senîn a? Baş o newe. Baş a, rind a, nîyo? Mi ne werdiş werdê, ne rakewtê, tê bi sürücî bi. Doktoran dayê mi. Topraxî ra dûr kewte ez vajî o semed ra hîn bîya. Yanî, olabilir yanî. Ha, yanî, duyê serrî we welata, hemî di aşmî kerd mendî, ez 10 aşmî yaban a bîya. Ya, mesela, dayê kulfetê mi nija mendî, mi gedê xo girewtî weşî. Uca ra psîkolojîya mi xerepîyay, ez nêweş kewta, mi dengê xo hebê vinî kerd. Ez kata şa doktor, mi ra va doktora mi, en tabak mi artık ez xeylî derg wa to rê vajî, hîrê serrî ne demek. 30 serrî yanî. Diyarbakır, Ankara, Adana, yanî mi cay vera nêda. Ama nika şifayê xo dî, hînî yo? Allah'a çok şükür, Allah'a çok şükür. Va bigey. Mesela Didim, İzmir, İstanbul. Xeylê cay gêra. Ha, va bigey, va to rê mesela caw pêrodayîş çinê, va caw şîn bibo, kiştiş bibo, merdiş bibo, va meşo wêca. Meşo. Ha, va bigey. Cay sukutî, cay huzur. Mi jî va mesela ez nêşena anday bajarana, pereyê mi çinî ez bajarana bigeyrî. Dî va ti wazenê ti çi îş bikê? Mi va wellahî îşê do ke ez bikî çin yo. Gere ez hetê pesî bi. Va nê hetê pesî to yê nêbeno. Ha, mi va ez şena mesela herey tay heywan dewan ra bigêrî, berî Diyarbekir, berî Wêranşar, berî Sêrek, berî Qiziltepe. Ha? O beno, he. Ha. Enarê xo rê herey tay heywan dewan ra gêrena, tane beno. Ma vanê ti ewro şiya Diyarbekir ama? Ha, ez ewro şiya Diyarbekir. Qandê çinay ra şiya? Ez qabo mi 25 taney berdî, ez şiya biroşî. Seba rotîş? Qabê rotişî mi berdî, mi nêrotî. Nêrotî? Mi zirar, zirar tede amey mi nêday. He, yanî nîyame hesabê to? Nîyame hesabê mi rê. Mi kar tede nêdî, him de zirar tede amey mi nêday. Yanî se eno hesabê însan, gerek însan hînî ewk bikero. Eyro ez mesela şî biroj zirar bikî, yê biroj zirar bikî, ez zirar ku kar de zor o. Raşt e. Îşte zirar nêbeno. Raşt e. Ama uca verdey mi lajekê xo het verda, ez ama serê sibê ez dima. Allah tey bo. Peki mesajê to, ê ke ma seyr kenî, Tirkîya rê, dinya rê, se vana? Tirkîya rê, dinya rê, uca di kueno sîyasî yanî. Nê, nê, sîyasî ser nêvan. Yanî mesajê to însanlixîye rê, milet rê çik o yanî? Însanlixîye rê mesajê mi weş î. Ez dewramîş bena, ez dewana geyrena, ez bajarana geyrena. Bi kêf, bi henek ez heywanîn gêrena, peranîn dana ci. Ez malê xo bena roşena, nêroşîya ez arena keye, wey kena, badê bena roşena. Çima ser. Ez inya dewramîş bena. Û ez, yanî, ziwandê xo rê ez xeylî xeylî memnûn a. Ez ziwanê xo jî ter nêkena, gedê xo jî halî ez. Allay to de bo. Allay to de bo. Tim nîya ziwanê xo qal bike. Esla ez ne bawê xo ter kena, ne ziwanê xo ter kena. Çima ser. Însan esto xo şano kerek da axan, axan dir xo gird kenê, xo ke, ez xo nêkena tişkî. Ez bi bawedê xo werzena, bi Homay werzena roşena. Çima ser. Ha, û bi ziwandê xo werzena roşena. Weş û war be. Ha. Kamera rê destê xo kî bihejnî ma rê. Ha. Kanadını kırıp gitmiş. Ben o yâre neyledim ki? O yar bana küsüp gitmiş. Ben yarıma neyledim ki? Yarim bana küsüp gitmiş. Bravo Osman. Neden küsmüş? He? Neden küsmüş? Çina? Ha. Xebera mi çina bao. Bravo Osman. Ti se kena? Wela çi nêkena. Ha. Astora mi esta. Astora to esta? Erê. Name astora to esta? He. Ha? Ana jî ereba min a, pê xo rê. Na jî ereba tu ya. He. Tu yî seyîn de, ha ya jî pergenda têşke, tu vînena. Şikîya? Ha, wela têşke. Yona newe virazê xo rê bao. Qey perê mi bîya de xo rê yona newe virazê. Perê çinê ya? Ax pere, ax pere. Ax pere, ax. Keska o pere çinê vîyêne. Sime o pere kor vo. Mi rê xever ame. Mi rê vake ke bira Osman di rey zewejîyo, di xanime arde. Ha, yo, xeyr bo. He? Wa bi xeyr bo. Ez vajî çimê to hona esta. Awa hîrêyîne ke ana. He, a hîrê belkî bamê, ma hîrê nişî ya. Çi? A hîrê xo zî bamê. A hîrê bamê, wela ma wazena. Bira Osman. Wela tu way mi, wela ez wazena a hîrê bîyo. Ma ti kî birayê min a. He. Nika ti çira di rey zewejîya? Mi rê vaze, ti çira di xanimê to estê? Allah, ti wazana, welatê ma tênya o. O welatê sima têna êno, nê? Herkes nêkeno. Wela welatê ma tênya. No qeyda, usul, no tera werte ra wedarîyo bao. Ana, ana dew de ma çi? Yew xanimê to rê bes nêvî? Nê, yew qey. To rê endir nêkerdêne? Nê, nêvirazîya qey nîyame hesê. Hesabê to nîyame? He. Aqilê to ra ser nêkot? Nê, aqilê mi ser nêkot. Ya teyna. Ya, teyna. Nika di xanimê to telewe der ê, yew key der ê? Wela xanimê mi ne danê pêro, ne pêra çê vanê, şikir Homay. Jüvin rê rind ê? Nê, nê, a wele. Mavênê xo rind o. A wele. Jüvin de anlaşmış benê. He. Ma tu se kena? Ez jî. Jüvin ra nêqarînê? Nê, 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 kesî nê. Çiray ci ra nêqarîyenê. Çiray nêdaw pêro hema şikir Homayî. Ya to ne bizanê. Yanî gereka ma wela ne dayî bîyo, daya ya bî. Tu ya ne, yanî xeylî ci ra hes kenê gereka, yanî ayrım nêfînenê ortaya xo. Allah sima cêra nêkero. Se vajîme êndî ti rê kerda şîya ama ez a usul, a qeyda, a tora nêwazen. Yew xanime bes a, yew merde bes a. Qederê mi hênî pey esto. Qederê to hênî bî ya. De haydê, yê to kî qeder bo ama ez tika ra mesaj dan, di, hîrê, çahar cinî nêbena. Cinî naye qebul mekerê. Wele. Tanê ma nêvazî. Hewî ser meşerê. Wa. Hewî mewaze. Wazanê yew, yew şinê ser. Ma hewî nêwazeme. Cinî hewî nêwazene, jû merdek bes o. Jû xanime bes a. Ha. Oh, mi rind kerd. Ha, ti nika mi kuna. Nê, nê. Allah şerefê to bar kero, bira Osman. Ez êndî xatir wazen. Way lemin way. Nika ginen waro, babao. Aha. Ya da van Osman Efendi Çiğdem'e kiste ha. De haydi, xatirê to. Ma bi xêr dî. Xêr selamet. Se kena abla, rind a? Baş, Homay to razî yo. Qey nîya vindeta? He? Qey nîya xo rê nîya bêkes bêkes vindeta verê keyî de? E. He? Se kena nîya? Keyê ma ez xo yek îş kena, kar kena. Keyê ti yo? E. Keyna delal. Ti se kena? Tiştek nakim. Tiştek nakim. Abla, ti zaza wa, çêna to kurmanc a? Erê, ma gana xo muznena kurmancî. Qey? Ey, gerek hîn wariştî ma jî, hîn ca va, ma ra hîn musnay. Ama yanî no çîyo xirab o. Însan gerek ke domananê xo de, gedîyanê xo de ziwanê xo qal bikero. Nîyo? E. Pekî eslê to çik o? Ti kurmanc a, ti zaza wa? Ez zaza wa xule. Zaza wa? E. E, kêna to qey kurmancî qal kena? Ey, xule ma hîn gerek musnay. Ama zazakî bimusî ci. Ma tey vanê nêzanê vajê to. He? Ma ca vanê nêzanê vajê. He, şima tey qesî kenê qal kenê ama nêşkînê, a nêzanê. E, nêzanê rind qal dî. E, çima ser. Pekî abla, no pirçê çina yo? Pirç ma veçirnenê, ma şuyenê, ma kenê cilan. Kenê cilan. E. Tam pirçê no, no pirçê biza o, pirçê mîya o? Ê tarş yo, ca vanê tarş. Tarş? E, tarş. O çi yo? Ê mîyan o, mîyan. Ha, ê mîyan o. Tamam. Hele te rehet vinde ya. Namê to çik o? Zerrîn. Vinde, a vaje, vinde, vinde. Namê to çik o? Zerrîn. Zerrîn. Ti zonê ma zana? Fam kena? Ha? Çima? Zerrîn. Ebi çima qirpnena? Qey rehet nêvindena? Qatê ez maya to ma qal keme, roportaj kenme. Qey rehet nêvindena? He? O senî qeyde ya? Axayê to ardimê to keno? E. Oy kunca şino? E. Qaba şino? He? Nê oğlum, peyna ma şuyanê, ma wa nêerzeno de. O ardimê to nêkeno? Nê. O karê tever keno, nîyo? Erê, karê tever ke, xo rê erd merdan. Hama, hama nika vanê îndî devran degîş bîyo, îndî xanim û axay pîya kar kenê zerê keyê de. Qaba pîya şunê, kinca pîya şunê. Ê ma nêkenê. Werdenê, yemek pîya kenê hazir. Ê ma nêkenê oğlum. Nêkenê? Ê xo rê kar ma yê teverî kenê. Ma ceza bidime de. He? Ti wazena ma ceza bidime de? Nê, xo rê karê teverî. Nêwazena? Nê. Ma xo rê karê teverî kenê. Pekî, weş û war be. Abla, gedenê to çand tenê? Çar lajekî û ana keynek. Jû keyneka, çar lajekî. E. Lajek gird ê? E, wele gird ê, hinkî can, ano yew can keye de, o bînî can şuan, xo rê îş ke. Şorê, şîyê kar, xebetînê. E. Allah tey bo. Kotî pekî? Ha? Kotî rê? Ankara. Pêro Ankara der ê? E. Hîrê heb Ankara der ê? E. Namê dîna çik o, ma rê bimore? Namê werî Rizgar o. Rizgar? Erê. O bîn? Bayram, Diyar. Bayram? Diyar. Rizgar rê, Bayram rê, o bîn çik bî? Diyar. Diyar, îna rê se vana? Bayram, Rizgar, Diyar, bêrîya şima kerda, cê silaman şawena. Weş war be, ez zî weşîya to wazena. Homay to razî. Allah şima de bo, Allah kar gurê şima raşt bero. Nîyadoxê ma delalî, sima kî vînenê ke ma çê ve çê fetelîme, meymanîye keme. Onca jû çêyî rê bîme meyman, çê kamî yo, çê nîyajnîya ma Türkan a, çê, onca vajîme çê daye o, hên kî vajîme çê birayê xo yo, ez vajî, Ferahedî Ba, wa ama leyê ma der a, yîne de qesey keme. Ama sima rê jû yew surprîzê ma esta, Türkan, nîyajnîya ma Türkanê ma rê deyrê vana. Siftê to nas bikerî. Ez nêzana deyrî vajî. Namê xo nêzana? Ez. Namê xo, to ez zana, Ferhedî Ba. He, Ferhedî Ba. Namê mi Ferhedî Ba. Weş a, rind a, ez weş a, ez rind a, ez baş a. Ha, kêfê to hurên der o. He. He. Kêfê to weş o? Kêfê mi weş o, zaf weş o. Zaf weş o. He. Ewro tu se kerd? Ewro? Ewro mi îşê jî nêkerd. Payîz o, îş çin yo, ma roniştê, ma betalî. Verva zimistanî yo ya? E. Sima betalîya êndî? E, ma betalîya. Kar, girwe, her çi qedîye. Amnan ver de ra şîye ya. E, qedîya, tê qedîya. Niha ma roşenê. Sadece ma yemegê xo hedre kenê şan sibe. Mîyan roj hew. Yemegê sonî çi kerd hazir? Yemegê sonî. Hazir nêkerda hona ez vajî. Ma goşt sûr kerd. Goşt kerd hurdî. E, ma werd. Werd? E. Helal weş bo. Mîyanê rojî ma werd. Helal weşê bo to rê. Türkan Xanim, ti senena, ti se kena, çi hal der a? Ez ronişta ya. Ti ronişta ya? Ha, fekê xo qapan meke. Ha, fekê xo qe qapan meke. Ez to wa çîyê pers nêken, ma rê hadi deyrê xo vaze. Ez nêzana. Te wa xo la nêzana Quran. Aha, vana mexsus en kena. Nê, nê. Rana çeçe nêzana çinay ma. Nîyadon ma delal, qusure ma de nîyamedere. A xanima ke verê çêver de niştê ro. Niştê vî ro. Ama xapita, vake ke vengê Türkan wes a, mi kî coka ra sima rê hên va, qusure ma de nîyamedere sima. Wela çê nêzana, çinay vac. Nêvaze, ti se kena, çi hal der a, ti vaze. Çê jî nêkena, ronişta ya. Ronişta ya? E. A, ti va ti mi nîsena ro. A, wela ronişta. Qe karê kî nêkena. Sibana pesî ramena, şiwanî de wes keye. Honde? He. Keyney xeylî xo rê kar ken. He. Çand keynê to estê? Çar hebî yê. Çar hebî yê. Hîrê keyney, ahengê girdî yê, tê ahengê keyney. Girdî yê ya. Laj? Di lajî est. Ahengo. Ha? Ahengo. Sinan o. Sinan o. Allah ci rê sitar bo. Homay to ra razî bo. He. Keyney azevî yê, qey yew nêzewejna? Ha? Nê. Qey yew gedê to nêzewejîyo? Nê. Têde azevî yê? Tê azevî. Maşallah. Yê ke tever der ê se vajîme? Yê ke tever der ê se vajîme? Yîne rê selam vajîme. Suku der ê, Dîgwelî der ê, têdîne rê, hemina rê selam vaze. Hemina rê selam. Mihemedî têde rê estê. Çima ser, sarî ser. Heval, hogir, kompîle, ma selamê xo kenê. Allah şerefê sima var kero, ez kî îtya ra selam rusnen, Mardîn ra hetê Derîkî ra honde dest kowu selam rusnen, sima ra jî xatir wazen. De haydi, xatirê sima, xatirê sima de. Apo Alî. Ha. Namê ena dewe çi yo? Namê Hedirreş o. Çik o? Hedirreş. Hedirreş. He, Tirkî Qerecce. Peki bağlıyê kotî yo? Bağlıyê Pirinclî yo. Pirinclî? He. Pirinclî bağlıyê kotî yo? Bağlıyê Dêrik o. Dêrik o. Dêrik bağlıyê Mardîn a. Mêrdîn yo. He. Nîyo? He. Peki, cîrantî na dewe, heyatê na dewe senîn o? Heyata na dew baş a. Vîyereno, heywanlix wey kenê. Heywan? Ha, heywanlix wey kenê. Apo Alî, îta ne çere o, ne vaş o, ne çi yo. Pêro kere o. Wesarî. Kotî wey kenê? Ya, wesarî erdê bol weş beno. Wesar bol weş beno. Bol weş beno. Ma peki payîz? He. Amnan? A newra bota, ma go hîrî êmk. Hîrê? Êm ci, cew simerî ci. Simer danê ci, cew danê ci. Danê ci. He. Heyanî vacê mesela heya wesarî. Heta nusarî. He. Wesar erdê ma bol weş beno. Peki Apo Alî, domanî, gedenî estê? Gedenê to estê? Gedê mi elhamdulillah estê. Çand tenî? Gedê mi çar lajekî mi estê. Çar lajekî. He. Keyney? Keynekî hewt hebî. Keynekî hewt hebî. He. Allah to rê verdo. Peki, day wendiş? Day mi newe tê wanenê, newe panc hebî day mêrde. Di hebî ma keyneyî. Panc heb, yanî keyney day mêrde. Day mêrde. Lajekî bekarê hona, azebê. Yew zewecîyaw. Ê bîn hîrê me de newe hîrê hebî wanenê. Hîrêk wanenê. Di jî yew dewa têwrê min o. Awa lajek ame şima we, awa ge emno gird o. Lajekê to gird o. Şima ser. Gedekê hîrê çar hebî. Şima ser. Peki, Allah tebe ez vajî, mesajê to tîya ra esto ê ke ma ser kenê tever de, televîzyon de? Nê, çi îhtiyacım. Çi nêvana? Nê. Yanî, selamê xo nêruşnena? Ey, selaman kena. He, selam bike ha. Ya, selaman kena. Ha. Selama bisilmana mi rê kena. Tamam ya, tamam. Teşekkür ederim kena. Tamam, teşekkür kena ha. Ya, teşekkür kena. Tamam, bes o. Monce. Kapat ke, tamam. Were ba min, şêrîna min ez ve halim. Yê mi qedîye. Şêrîn, şeker. Ti vaze, to ajî razî bo. Ez ewro heredîyo qesey nêken. Mîkrofon do to dest, ewro ti qesey bike. Ez qesey bikerî, çi? Se vana vaze. Ganê to çi wazeno ey vaze. Çiğdem Xanim. Vaze. Va şima bi xeyr ameyî. Xeyr mendîme. Çiman ser ra ameyî. Allah şerefê sima var kero, sare û çimê sima weş be. Çawa yê? Ez rind o, ez weş o, keyfê mi hurên der o. Sima yî se kenê? Sima jî rind î? Allah razî bo. Baş o. Baş a? Baş a. Ê rind. Ha. Namê xo jî vaze. Namê mi Medya o. Medya. Ha. Çima ser, sarî ser. Na waye ra kî pers bikerîme, a kam a? Mîkrofon dergî ci ke. Mîkrofon dergî ci ke. Ti jî namê xo vaze. Namê mi Gulsîma o. Gulsîma, ti senên a, ti jî rind a? Baş o, Homay to razî bo, ti bi xeyr ama. Xeyr mendine, xeyr mendine. Halê to çi yo, ti rehet? Ez rind o, ez rehet o, ez geyrena, ez qisey kena, ez dêre kena, ez şamî wena, te, ez çay simena, axwe simena, ez a rind a. Allah rindey bido. To rê jî, to rê jî. Gulsîma. To ra çîyê pers ken. Ti çand ser der a? Se kena? Serrînê to meraq ken. Yaşê xo mi rê vaze. Wele yaşê mi nîno vîr. Nîno to vîr? Pepo. Wey! Cenderme yenê ceza birnenê. Yaşê xo mi rê vaze. Wele nêzan yaşê mi. Ti nêzana? Nê. Ti zana? Yaşê mi zan. 53 ser. 53 ser. He. 53 ser. Çand ser de ti zewejîya? Nêzanam, in ser 30 serr o zewecîya. 30 serrî yo zewejîya. Vajîme ke, nîya, temasekî vajîme ti 20 serrî de zewejîya. Ha, 20 serrî de zewejîya. O siro sandiqa to de çi bîye? Cêzê to de çi bî? Cêzê mi? Eya. Wela nîno vîr, rewêna bi cêz çi. O siro gêz çinê bî? Çinê bî. Ma ti orxan nêard, balîşna nêard, cil nêard? Mi tê ard. Ha, çi ard? Mi orxan ard. Dantel, mantel, papikê, puçê. Mi tê ardî, mi tê ardî. Têdîna ardê? Têdîna ardî. Dantel viraştê? Aha. Dantelî viraştê. Ê rind. Ma to çi ard? Cêzê to de çi bî? Cêzê ma cilî bî, pirênê giranî verînî. Pirênê giranî, vinde, vinde, ha. Orxan bi, doşek bi, cêzê ma no bi, zê zemanê verê zerr û sîmî çinî bî. Vaze, vaze. Cêzê daye de. Cêzê ya hemo ya verê bînê remna. Vaj Pepo, Pepo. Hemo ê remna, a remna. Bi şew remna. Ey Pepo. Çito remna? Ey xole remna bi şew wirdin ya verê bînê girewt. Xole. Pepo, Pepo. Xole. Ya verê bînê bi şew girewt. Ard çê kam, ard çê kam. Şî selamet. Piro mede, piro mede, piro mede. Ver piro mede. Ver ta heme rayna. Birayê ma, na hanımefendi remna arda tika. O, şşş. Ama sima keş ra mevaze ha. Sima keş ra mevaze. Bira naye remna keş ra mevaze. Ez sima ra xatir wazen. De haydi. Selam kelam vajîme. Selam kelam vajîme. Kam rê vajîme? Kam rê, kam rê? Selam kilamê xo ma hometa xo têde ra vanê. Ha, hometê Mihemedî rê ma selam rusneme. Ha, hometê Mihemedî rê. De haydi. Rawte ma şêrî. Çima ser, sarî ser. Saeta xo de çay nêdana? Saet bîye herê coka. Bîyo herê? Kotî me herê? Bîyo tarî. Eke bîyo tarî, bername qapan kerîme. Nêdoxê ma delalî, ewro kî destê vera ma honde ame suka Mardîn de, hetê Derîk de ma meymanîye kerde. Ala bernameyo bîn de ma kot de kam rê qesey keme, kam rê beme meyman. Hata o waxt sima wertê rindîye de bimanê. Hatan programo newe şima weşîye de bimanê. Xatir ve sima.